Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından nükleer silahlara sahip olmasına rağmen bu silahlardan gönüllü olarak vazgeçen bir ülkeden bahsedeceğiz. 1991 yılında Nursultan Nazarbayev yönetimindeki Kazakistan, nükleer silahların yayılmasını önleme politikasının bir parçası olarak tüm nükleer silahlarını Rusya'ya teslim etti ve ülke topraklarında kalan nükleer test sahalarını kapattı. Kazakistan uranyum üretiminde dünyada 1. sırada. Toplam üretimin %35'ini karşılıyor. İlk yapay uydu olan Sputnik 1 ve ilk uzaya giden insan Yuri Gagarin, Kazakistan'da bulunan Baykonur uzay üssünden uzaya gönderildi. Bu bölümde Kazakistan'ın küresel güvenlik sahnesindeki rolünü ve ordu yapısını ele alacağız. Ben Sinan Bakioğlu. Tetik emniyetini sağladıysanız başlıyoruz. Kazakistan ordusunun yapısıyla giriş yapalım. Ordu 4 kuvvetten oluşuyor. Bunlar Kazakistan Kara Kuvvetleri, Kazakistan Deniz Kuvvetleri, Kazakistan Hava Kuvvetleri ve Kazakistan Hava Savunma Kuvvetleri. Mottosu güçlü ordu, güçlü Kazakistan. 18-27 yaş aralığındaki erkekler için zorunlu 12 ay askerlik var. Kadınlar da görev yapıyor. 2022 itibariyle yaklaşık 10.000 kadın personel de orduda. 2024 yılındaki bütçesi 3.8 milyar dolar olarak duyuruldu. Bu gayri safi yurt içi hasılanın %0.8'ine karşılık geliyor. Sınır komşuları Özbekistan için bu oran %3.6, Tacikistan için 1.0, Kırgızistan için %1.5, Türkmenistan için %2.9 olarak tespit edildi. Bu oranlar 2019'da ve 2020'de %1.1, 2021'de %1, 2022'de %0.7 ve 2023'te %0.8 olarak gerçekleşti. Peki kaç kişi görev yapıyor? Ordu'da yaklaşık 40.000 personel görev yapıyor. Bunların 25.000'i kara kuvvetlerinde, 3.000 kişi deniz kuvvetlerinde ve 12.000 kişi ise hava ve hava savunma kuvvetlerinde görevli. Modern Kazakistan'ın ilk ordusu Sovyetlerin dağılışından sonra kuruldu. Sovyet Türkistan askeri bölgesinin lağvedilmesinden sonra hizmete alındı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından önce Kazakistan, Orta Asya'daki en önemli askeri endüstriyel faaliyet alanıydı. Sovyet Kazak Cumhuriyeti çoğunlukla ülkenin ağırlıklı olarak kuzey bölgelerinde bulunan 50'den fazla işletme ve 75.000 işçi dahil olmak üzere Sovyet savunma tesislerinin yaklaşık %3'üne ev sahipliği yapıyordu. Sovyetler Birliği'ne ait 40. Ordu'nun tüm yapılanması ve ekipmanları Kazakistan'ın eline geçti. İkinci Dünya Savaşı'nda Kursk'ta yaşanan en şiddetli çatışmalarda Nazi Almanyası'nı karşılayan ordu bu orduydu. Ek olarak 1979'daki Afganistan Sovyetler Savaşı'nda da 40. Ordu'ya ait birlikler Afganistan coğrafyasında savaştı. Avrupa Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Anlaşması'nın imzalanmasından sonra Ural Dağları'nda stoklanan çok sayıda askeri mühimmat da Kazakistan'a devredildi. Kazakistan, Semipalatinsk nükleer test sahasının kapatılmasıyla ve START anlaşması kapsamında nükleer silahlarından arındırıldı. 1991 yılında Nursultan Nazarbayev yönetimindeki Kazakistan, nükleer silahların yayılmasını önleme politikasının bir parçası olarak tüm nükleer silahlarını Rusya'ya teslim etti. Ülke topraklarında kalan nükleer test sahalarını kapattı. 1995 yılına gelindiğinde Nazarbayev liderliğinde karar vericiler Rus askeri koruması altında kalmanın gerekliliğini kabul etmişlerdi. Bu statünün bir dizi ikili anlaşma ile pekiştirildiği ve gelecek yıllarda daha da kurumsallaşması bekleniyordu. Ülke Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü üyesi. Aynı zamanda NATO ile ilişkileri yakın seviyede. KGAÖ yani Kolektif Güvenlik Anlaşmaları Örgütü 7 Ekim 2002 tarihinde Belarus, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya ve Tacikistan tarafından kuruldu. İmza atan ülkeler başka herhangi bir askeri ittifak ya da ülkeler grubuna dahil olamaz. Ayrıca NATO bünyesindeki 5. maddeyle aynı bir maddede Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Sözleşmesi'nde yer alıyor. İki tarafta da bu ülkelerden herhangi birisine karşı gerçekleştirilen bir saldırı tüm üye ülkelere gerçekleştirilmiş gibi karşılanıyor. 1995'te NATO bünyesindeki Barış için Ortaklık Programı'na katıldı. Ordunun kullandığı ekipmanlarla devam edelim. Kara kuvvetleriyle giriş yapıyoruz. Tabanca olarak Makarov ve Stechkin kullanılıyor. İkisi de Sovyetler Birliği üretimi. Ek olarak AKS-74U'larsa hafif ateşli sınıftaki tüfek olarak kullanılmakta. AK-47, AKM, Beretta ARX-160 ve AK-74 piyade tüfekleri Kazak piyadelerin hizmetinde. ARX-160 harici diğerleri de Sovyetler Birliği menşeili. Özel nişancı tüfeği olaraksa SVD Dragunov Kazakistan keskin nişancıları tarafından tercih ediliyor. Makineli tüfeklerde de Sovyet yoğun bir kapasite mevcut. RPG, RPG-74, PK ve NSV'ler tercih ediliyor. AGS-17 ve GP-25 bomba atarlar da Kazak piyadelerine destek veriyor. RPG-7, RPG-16, RPG-18 ve RPG-26 da anti-tank silahları olarak mevcut. Bunlar da Sovyetler üretimi.
Ana muharebe tankı olarak T-72'ler tercih ediliyor. Günümüzde Rusya ve Kazakistan arasında ortaklaşa modernizasyon çalışmaları da yürütülüyor. BM-PT-72 Terminator ise tank imha edici zırhlı savaş aracı olarak tercih ediliyor. Bu ürün de Sovyet-Rus üretimi olarak karşımıza çıkıyor. Şasisi T-72 ile aynı. BRDM-2 ve BRM-1'ler ise askeri keşif aracı olarak yer alıyor. BMP-2, BTR-80 ve BTR-82 modeller zırhlı muharebe aracı olarak kullanılıyor. BPM-97, MTLB, BTR-3, BTR-80A modelleri ise zırhlı personel taşıyıcılar. BTR-3 haricindekiler Sovyetler Birliği üretimi. O ise Ukrayna menşeili. Cobra, Rochelle Senator ve Plasan Sandcat modelleri zırhlı hafif araç olarak geçiyor. Cobra Türk üretimi, Senator Kanada üretimi, Sandcat ise İsrail ve Kazakistan ortak üretimi. 2S1 Gvozdika, Semser ve 2S3 Akasya modelleri kundağı motorlu topçu olarak tercih edilmekte. Bunların tamamı Sovyetler Birliği döneminden kalma. D-30, MSTAB ve D-20'ler ise çekili obüs gücü olarak Kazakistan Kara Kuvvetleri'nde yer alıyor. Hepsi Sovyetler Birliği döneminden kalma. 9K-79 Toçkalar balistik füze olarak Kazakistan ordusuna destek sağlıyor. Karadan havaya füze sistemlerinden S-300, S-200, S-75 Divina, Buk M2E, S-125, 2K-12 Kup, 9K-35 Strela onlar bulunuyor. Deniz kuvvetlerinin kullandıklarıyla devam edelim. Kazakistan ismiyle anılan bir hücum bota sahipler. Bu Kazak üretimi. Sea Dolphin adı verilen bir hızlı devriye botu da kullanılıyor. Güney Kore üretimi olarak yer alıyor. Türk ismiyle bir devriye botu da envanterdeki yerini koruyor. İstanbul Camialtı Tersanesi'nde üretildi. Archangel ve Dauntless modellerindeki devriye botları da mevcut. Bunlar Amerikan üretimidir. OPV-62 de devriye amacıyla kullanılan botlardan. Bu ürünse İsrail üretimi. Şaldak adı verilen devriye botu da Azerbaycan-İsrail işbirliğiyle envantere alındı. Rusya'dan 1075-0E mayın temizleme gemisi ve Project 013-40G modelindeki araştırma gemisi de Kazakistan'ın Hazar Denizi veya gölündeki çıkarlarını koruyor. Fransa'dan tedarik edilen Alistair 9 ve Kester IC modellerindeki insansız denizaltı araçları ise sualtı mayınlarına karşı koymak için tercih ediliyor. Hava kuvvetlerinin ekipmanlarına geçelim. Burada ezici bir Sovyet dominasyonu göreceğiz. 14 adet MiG-29, 31 adet MiG-31, toplam 47 adet Su-27 ve Su-30, 12 adet MiG-27, 14 adet Su-25 ve 2 adet MiG-23'ler savaş uçağı olarak kullanılıyor. Bunların tamamı Sovyetler Birliği zamanından kalma. MiG-27, MiG-23 ve MiG-31'lerin hepsi satılığa çıktı. Ayrıca Sukhoi şirketi ile Su-25, 27 ve 30'ların modernizasyonu için dirsek teması sürüyor. Antonov AN-30'lar keşif uçağı olarak tercih ediliyor. AN-12, AN-26, AN-72 ve Kasa C-295'ler askeri nakliye amacıyla kullanılıyor. Taarruz helikopter olarak Mi-24 ve Mi-25'ler tercih ediliyor. Mi-17'ler ise yardımcı destek helikopteri olarak kullanılmakta. Mi-26'lar ağır nakliye amacıyla tercih ediliyor. Amerikan üretimi olan UH-1'ler ise genel maksat helikopteri. Airbus firması tarafından üretilen ve tasarlanan Eurocopter EC-145 ise genel fayda ve nakliye amacıyla tedarik edilecek. Firma ile Kazakistan hükümeti arasında 20 adet satın alım için anlaşma yapıldı. İnsan hava araçları konusunda tanıdık bir yüz göreceğiz. 3 adet TUSAŞ ANKA-S'ler Kazakistan Hava Kuvvetleri tarafından hava sahasındaki operasyonlarda görev yapıyor. Ayrıca 2022 yılında kaleme alınan yeni bir anlaşmayla TUSAŞ ve Kazakistan Engineering şirketi arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Buna göre TUSAŞ ve Kazakistan ANKA'yı birlikte Kazak topraklarında üretecek. Ek olarak 2 adet Çin üretimi Wing-Long'lar da orta irtifa ve uzun menzille tercih ediliyor. 8-17 Temmuz 2024 tarihleri arasında Azerbaycan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan ve Kazakistan orduları tatbikat amacıyla Batı Kazakistan açıklarında bir araya geldi. Toplam 4000 asker mevcuttu. Burada Hazara kıyısı olan Rusya davetli değildi. Ayrıca Kazakistan ordusu Mayıs 2024'te Türkiye'de düzenlenen Efes 2024 tatbikatlarına da katılım gösterdi. Ben kıdemli Albay Murat Utishkaliyev, Kazakistan ordusunun hareket dairesinin temsilcisiyim. Bugün kahraman Türk ordusunun ve diğer yabancı ülkelerin unsurlarıyla beraber icra edilen Efes 2024 tatbikatına katılmak benim için büyük bir onurdur. Burada Türk Özel Kuvvetleri ile birlikte paraşüt atlayışı, keskin nişancılık, ilk yardım ve arama kurtarma gibi çeşitli eğitimler yapıldı. Kazakistan askerleri Efes 2022 tatbikatına da katılmıştı. 2022'deki büyük protestolardan bahsedelim. Kazakistan ordusu bu konuda ne yaptı? Yüksek talep ve fiyat sabitlemesi nedeniyle gaz fiyatlarındaki ani keskin artışın ardından 2 Ocak 2022'de protestocular Cana Özen'de sokağa çıktı.
3 gün sonra yani 5 Ocak'ta Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev protestocuların talepleri doğrultusunda hükümeti görevden aldı. Fiyatlara devlet düzenlemesi getirdi ve 3 bölgede OHAL ilan etti. Tokayev göstericilerin yurt dışında eğitim almış terör unsurları olduklarını ve ülke güvenliğini tehdit ettiklerini ileri sürerek Rusya'nın başına çektiği Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne barış gücü yardımı çağrısında bulunduğunu duyurdu. Bunun üstüne Belarus, Ermenistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Rusya'dan askerler Kazakistan'a geldi. Bir hafta kadar ülkede bulunan yabancı askerler olayların yatışmasından sonra ülkeden ayrıldı. Bu konudaki bilgimizi ilerletmek için Profesör Doktor Çağla Gül Yesevi Hoca ile görüştüm. Bu önemli bir konu çünkü 2010 yılında da Kırgızistan olaylarında Roza Otunbayeva bu yönde bir istekte bulunmuştu. Ancak bu bir iç işi olarak değerlendirilerek Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü karışmamıştı bu işe. Yani aslında Rusya, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü bu coğrafyada bir güvenlik örgütü, kolektif güvenliğe dayanıyor. Özellikle Rus NATO'su olarak nitelendiriliyor. Çünkü bir devlete yapılacak, üye bir devlete yapılacak olan saldırı tüm devletler açısından bir saldırı olarak değerlendiriliyor. 2019'da Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrılan Nazarbayev yerine kendisine sadık bir isim olan Tokayev'i getirmişti. Kendisi de Güvenlik Konseyi Başkanlığı görevinde kaldı. 2019-2022 arası fiilen 2 başlılık olsa bile bu toplum nezdinde bir probleme sebep olmadı. Ancak 2022'deki gösterilerden sonra eski Başbakan Mamin ve hükümeti görevden alındı. Birkaç gün sonra da Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Masimov vatan ihanet suçlamasından gözaltına alındı. Nazarbayev döneminde de Rusya ile yakın ilişkilere sahip olan Kazakistan, Tokayev döneminde de bu durumu ilerletmeye devam ediyor. Rusya ile yakın ilişkileri konusunu biraz daha detaylandıralım. Ancak Rusya'nın topraklarındaki etkisine karşı farklı adımlar atmaya devam ediyor. 2023 Ekim'de televizyon ve medyada Kazakça kullanımının oranının %70'e çıkarılması için yasa geçirilmişti. Rusya'nın bu süreçte elde ettiği bir diğer önemli başarı da özellikle son yıllarda işlevsizliğiyle eleştirilen KGAÖ'nün sadece kağıt üzerinde bir örgüt olmadığını, gerektiğinde hızlı harekete geçebilen bir örgüt olduğunu kanıtladı. Bir işbirliğinden bahsediyoruz. Bunun dışında ben son derece önem veriyorum. Web sitesinde İngilizce olarak bir konudan bahsediliyor. Shoigu'yla Murat Bektanov arasında bir görüşme yapılıyor ve bu Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütünün sitesinde yer alıyor. Buna göre 2022-2024 arasında savunma alanında stratejik işbirliği programı üzerine bir anlaşma imzalanıyor ve Shoigu'nun şöyle bir demeci var. Bu sitede yer alan her türlü zorluğa rağmen iki ülkenin orduları arasında işbirliğinin ilerlediğini ve iki ordu arasındaki ilişkinin stratejik olduğunu belirtiyor. Aynı zamanda Rus askeri eğitiminin Kazakistan topraklarında yapıldığını belirtiyor ve bunun yeni silah sistemlerinin gelişimi için gerekliliğinden bahsediyor. Bunun dışında Shoigu ayrıca Rus askeri kargosunun transferinde Kazakistan'ın desteği için teşekkür ediyor. Bu açıklama 9 Kasım 2021 tarihinde yapılmış. Yine ortak bir uçak savar sisteminin geliştirilmesinden bahsediliyor. Kazakistan daha önce de ülkenin alfabesini Kiril alfabesinden Latin alfabesine taşımış ve Kazakça bilmeyi Kazakistan vatandaşlığı için ön şartlardan biri haline getirmişti. Rusya-Ukrayna savaşı sırasında Rusya uygulanan yaptırımlara direkt olarak katılmasa bile kendilerine yöneltilen yaptırımları delmek suçlamasına katılmıyor. Ukrayna savaşı. Bu savaşla birlikte aslında yaptırımlar, Rusya'ya yapılan ciddi yaptırımlar var. Kazakistan'ın bu yaptırımların delinmesinde önemli bir rolü oluyor. Yani aslında bir takım savunma ile ilgili, teçhizatla ilgili parçalar Kazakistan'a geliyor. Ardından Kazakistan'dan tekrar Rusya'ya ihraç ediliyor. Avrupa Birliği ve batılı ülkeler aslında Kazakistan'ı bununla ilgili uyardılar. İkincil yaptırımlara uğrayabilir diye bir konuda söz konusu oldu. Sonuç olarak ne diyebiliriz? Askeri işbirliği alanında çok ciddi bir ortaklığı söz konusu Kazakistan ve Rusya arasında. Bunun birincil ayağı Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü. Ancak tabii ki tarihsel bazda da bunun belli konularla ilgili ortaklığı getirdiğini söylememiz mümkün. Tokayev yaptırımların ihlal edilmesine yardımcı olmayacaklarını söylemişti. Ek olarak Kazakistan Senato Başkanı Maulen Ashimbayev, Kazak resmi haber ajansı Kazinform'a yaptığı açıklamada Batı yaptırımları ihlal etmediklerini belirterek Ukrayna işgali sonrası Rusya'ya uygulanan yaptırımları delmek için ülkemiz topraklarının ve şirketlerimizin kullanılmasına izin vermeyiz demişti. Editör yorumuyla videomuzu tamamlayalım. Dış politika alanında ülkesindeki Rusya nüfuzunu kırmak isteyen Kazakistan'ın savunma sanayisi alanında da bu durumu lehine çevirmesi gerekiyor. Nazarbayev döneminde sadece Rusya ile değil, tüm bölgesel güçlerle ve uluslararası kuruluşlarla yakın ilişkiler vardı. Tokayev yönetiminde ise Rusya ile sıcak ilişkilere rağmen diğer unsurlara temas konusunda eksiklik görülüyor. Ancak Orta Asya, Türkistan'daki diğer devletlerle ortak kültür ve miras vurgusu üzerinden yeni bir zeminde münasebetler tesis ediliyor. Deniz kuvvetlerine ağırlık verilmemesini ise ülkenin etrafında geniş deniz alanlarının olmamasıyla açıklayabiliriz.
Ayrıca geçmişte büyük ihtilaflara sebep olan Hazar'ın statüsü meselesi de bölgeye kıyıdaş olan tüm devletlerin anlaşmasıyla sonuca bağlandı. Bu sebepten ötürü Kazakistan Deniz Kuvvetleri'nin yakın gelecekte sadece mevcut durumu korumak üzerine şekillenebileceğini öngörebiliriz. Özellikle Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü ve BRICS'le olan temas sürebilir. Son olarak özellikle hava kuvvetlerindeki Rus dominasyonunun kademe kademe azaltılması gerekebilir. Çünkü bir gün Kazakistan savaş uçaklarını kullanacak duruma gelirse bunu opere etmekte zorlanabilir. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Modern ordular ve çok daha fazla özel içerikten ilk olarak haberdar olmanız için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Airbus firması tarafından üretilen ve tasarlanan Eurocopter EC-145 ise genel fayda ve nakliye amacıyla tedarik edilecek. Firma ile Kazakistan hükümeti arasında 20 adet satın alım için anlaşma yapıldı.